Tokjir Kathar mé ngolu appíngé kinnarung, odokké kapé kapé voting line supak soli dungkun ajo appíngém lubite. Voting line dé longko nolu séko séko Jio Cinema app do vote bikasin. Aro mupé sim sin bipaiku 9:30 dokké. Abu longko kodo jikitobong. Ako next round dopé jikainam légangé, abu select monam légangé, ngolu appíngé vote bipai, 9:30 do sim kokké Jio Cinema do app do nolu yampo ro dopé. Bare bare bitilain dulai, oinungém sin bimolai, so nolu appíng ludung, Jio Cinema app do nolu appíngé Tokjir Kathar Doley mé vote bilangka. Hello everyone, appíngém kumríksudung, ngo Ditimoni Payeng, ngok Diti Vlog YouTube channel sokké appíng Mising réngamém kumríksudung, nolu appíng airupai so ngo ailang dung, odokké nolu appíngé kinna dungapé katil dungapé, ngolukké Mising YouTuber meetup patiyé émna, supakké patinam sé ngolukké Mising YouTuber fifth meetup, agoddo, diko first, second, third, fourth, odopé píngkabo supak fifth débo. To odokké sé jaga so Orioni Kumbang dolung émda, odokké ngolukké YouTuber ajoné bulu indeko appíng gíkumam sildung. Ya, silo kolokké arombo rung, silo 30 tarik, odokké yampo 31 tarik, 31 tarik do ngolukké jonopriyo YouTuber Dimpu Barua, odokké Lina Mili ba, odokké aru Punem Rider, Rider Punem, to nolu appíng kindu, odokké aru agodokké bo ngolukké tatpapé gan moné, Torulata Kutum ba, odokké aru ngo Ira Misong ba, aru bík husband. To gíyé ngo aipé excited ladung bulum kabegé émna. So odokké ngolu appíngé YouTuber ajon appíngé gíkumam sildubong. Si katil dutok odokké sé jaga dé. Airune, nai. Ngolukké YouTuber meetup do poster dé. Ai. Nolu appíngé kinna dupé, Mising aoko Tokjir Kathar Doley émna, bí Dance Deewane season 4 do reality show do, dance, mane show ladung to, bíkké voting line longku kébongé arombo ladung, odokké actually ngo video bonai bilamapé dungai, ké voting line kuli dungkubong so ajo kono lubite. So voting line dé sémpéna, first pé ngolu vote dém bipé mílo ngolu Jio Cinema app dém download popai, odo Jio Cinema app dém download gela, odo émpé lenye ngolukké Dance Deewane émna, Dance Deewane dém click pai, o click mílo ngolukké bulukké ríkko bulukké dancer do appíng dokké photo lenye. Édé photo dé lendak dolo ngolukké Tokjir bíro kédé bíkké dé lenye. So bíkké dém ngolu click bipai, aro click mílo nolu vote dém bipai bo. Odokké appíngé download gela, Jio Cinema dém download gela, appíngé vote dém bibilang émna kumpasudung. Jotin kai, 1 second. Ajo nagom kokkam dangné Tokjir Kathar ké bihoye ajo ko lubite jihetu. Tokjir Kathar Doley ké ngolukké Mising lok aipakpé talent né kowe, oru lora. Aru édé mopiné kode iné ngoluk Mising réngam sok aminam pura mane dormo lung. All over India. Émpinam légapé ngolukké Appun Pegu mé kam ngolu jeni, ngolu support la vote bikaji. Kam ngolu rally ém igo bika. Kintu édé rally dém ngolu Tokjir Kathar ké léga ipi bila toma, jihetu ngolukké YouTubers meetup dung, appíngé kinda. YouTubers meetup bikhoye no kinda, kon kinda, appíngé kinda rumai. Émpilang rally ibila toma, émdaggom sogéngké angkire bila rung ager ila, émdaggom sogéngké mane bík légang ngolu prosar aru prohar dém ngolu appíng solai ladung. Protekjon YouTuber e mane édém ibilung. Émpinam légapé héko kapasura ji mitpan pé lagima, simké yumé 9 baji rokké pera. Simké yumé 9 baji rokké mane bibongo labo vote dém. Deobar do pai. Édém pena aru ké nolu jodi information ko pangge. Okay, Jio Cinema app do. Sé kangkan kangkan na mumbur guru. Odokké sé YouTuber ong abang appíng ai. Airun. Video bonairun bonai manam nam tatpapai. Odokké sé, roast video bonai rakbu actually. Bíni anné bírmé kum sé. Assam Police daggom sin grade 4, grade 3 daggom sin. Odok légangpé, appíng mé mane ajo ko haila aro pamna kaibu channel ektang ko kulita, odok bulum légangpé. Minam ngolu biye, AJ Exam Tutorial, nolu odo paye Assam Police, SI, Constable, AB, UB, and recently jikhini Assam Direct Recruitment-or grade 3 and grade 4, grade 3 category 1, category 2 and category 3-r karone previous year paper and all syllabus khinir jikhini topic ase nolu odo kalaye. Odokké kaiké amin dé? Ngokké Hojoy Doley, ngo bortoman Hobonori Duar High School do ngo assistant teacher pé iladung. Ké Bihpuria. Bihpuria bokké, to odokké ngolu praibhag kompé kabekdang, ngolu Mising lokké oi blogger, édémpé short video bonainé ba, édémpé comedy video bonainé dekoi lendung, kintu no je kangkanpé mane tani kírí sok légapé je no méla channel sém kuligel bulu mokai ko lubilaru, odok légapé thank you émpopé. মই যিমান জানো সিমানখিনি দিব try কৰোঁ। তাতে অকল GK part বুলি নহয়, GK, Maths and English and Reasoning, যিখিনি চিলেবাছত থাকে, আছাম পুলিচৰ হওক, আছাম ডাইৰেক্ট ৰিক্ৰুইটমেণ্টৰ হওক, SSC, MTS হওক, আৰ্মি হওক, যিকোনো অল অভাৰ যিখিনি এক্সাম কণ্ডাক্ট হয়, এক্সেপ্ট UPSC বাদে, APSCৰ কাৰণে মই এতিয়া প্ৰিলিমিনেৰীৰ কাৰণে মক টেষ্টৰ ষ্টাৰ্ট কৰিছে, এইখিনিও চাব পাৰিব। All question content তাতে আছে। Appíngé nolu subscribe bilang. Kabilang, odokké nompa online te ngo request korisu. Video do supakké video description dém link bilangka, ngo nom forward korim. Thank you. Appíng Mising réngamém aru ekbar ko lurungku je, Thokjir Kathar dolem appíngé vote bibilangka, siyum Onibar sokké 9:30 dokké, yampo Sunday 9:30 dokké voting line khulil duye. To nolu appíngé Jio Cinema apps dém download gela bí modo vote dém bibilangka, kapé ipénamé émpé process dé lenyépé, odokké punmé jeneke ngolu agot daya to ayang gela first runner up imokan. Supak Thokjir mé winner pé ngolu appíngé imopé lage émna méra, ngolu appíngé ayamílo, mane appíngé vote bibimílo bí kapé daggom pairung émna méra. So appíngé nolu bibilangka, sékoi mitpan siyo, siyum Onibar yumé 9:30 sokké, yampo Sunday 9:30 dopé voting line khulil duye. Please appíngé nolu Jio Cinema apps dém download gela Dance Deewane season 4. Odokké Thokjir Kathar dolemé nolu appíng vote bilangka. Odokké nolu to appíng kinnai dupa ngolu gésuna minamé yampo longéro gíye. Odokké kangkanopé yampo video bonaiye, odokké nolu appíng kala dulang, anin sok duné séko sék duji video kala dumílo. Appíngé gílangka, aninai, moténgai, kapasun appíngé. So, odokké silok video dé sogopébong, next video dé appíng ríksulang. Bye bye. Bye bye.